Halo guys, LPG kembali lagi di channel kita Rapi TV. Rapi dah. Dengan gue Maul, Gue Berkat, Gue Wildan, dan gue Reza. mau tahu keseruan kita kayak gimana? Tonton tuh. Bang, apa nanya bang? Toilet di mana bang ya? Kurang tahu tuh kalau Toilet kurang tahu ya. iya. Kalau dekat-dekat sini ada nggak toiletnya? Kayaknya nggak ada deh, cuman Udah mulai aduh. Nyari toilet susah banget ya? doang sih. Nggak ada ya? Iya. Kalau Mau doang guys. ya ceplosan bang. Ya, di pomnya ada nggak? Kayaknya sih di pom sih kurang tahu sih. Di situ nggak ada ya? Oke bang, thank you bang ya. Ya, emang. Kamar mandi di mana mas? Toilet? Tahu nggak? Iya, Bang. Ini lagi nyari Ini dari lagi nyari. Perut banget saya. itu kan bensin, cuman belum jadi. Iya tadi sempet nanya di situ. Ah, perut sakit banget. Di situ ada pom bensinnya mas. Dingin bang, katanya deket Giant sana. Jalan mana? Giant sana, jauh sih emang. Udah mulus banget sana. Iya, pengen kencing. Nggak bawa motor. Nggak bawa pak, motornya di situ depan. Udah, maaf ya mas. Bang, saya boleh numpang kamar mandi nggak sih? Situ ya? Itu bang. Maaf mas ya? Iya. Ini juga. Tadi dengar ada suara kentut nggak? Ada ya? Dengar suara kentut tadi nggak? Iya, soalnya kita lagi buat video buat ngeprank nggak? Iya, ngeprank ya. Kita lagi ada kameranya di situ. Dan di situ juga tuh di mobil itu kak. Iya. Terima kasih kak ya. Iya. Terima kasih bang ya. Sorry bang ya, mengganggu bang. Tadi dengar suara apa nggak tadi? Gitu. Dengar nggak? Oh enggak ya? Berarti abang nggak ngeh ya? Ya makasih bang ya, makasih. Soalnya kita lagi ada buat YouTube bang, suara kentut gitu. Iya, makasih bang ya. Itu kameranya itu. Iya, sama itu ada di mobil itu. Iya, iya. Makasih bang ya. Kalau nggak apa ya.